Nis bhí mu pís na scríban sin fí Titanic. Agus cheap me goach se go deas há dhéanamh muid Pictiúr. Mar gúil muide iste ar a Titanic muid breanúach in inneog. Nis, deola muid gur stop an Titanic I gorca le daoine ligint ar bord, mar sin bach me cheap a beidir mar se go deas a dhéanamh muid Pictiúr gur iarchos na héireann mar gur muide ag dul go America. Nis, chun é sinna dhéanamh agus chun ligint ar an gúmid ar bord, tá muid chun sleasfeála úsáid. Cé é sin? Bhfuil sin tanam a thugtar ar an bhuineog ar mád, agus tá cro éagsúil ar. Bhfuil sé cén cro hain? Ámha, cearcail. Nis, chun é sinna dhéanamh tá plátan teham, dintas pápéir, agus tá chun an láir a bhaint as, agus tá chun dá a chur ar, agus tá sé dintan teham. Mar sin. Nach chuis sin go deas. Agus ba sé seo leacaí ar an píta pápéir tam an seo. Agus tá chun an Pictiúr dhéanamh tíomhaiste gon achar seo. Mar sin, tá chun marc beag a chur tíomhaiste gon bláta sa chuid gúla samsa cá stoppan an Pictiúr. Ní léon mha an Pictiúr dhéanamh ar fud an píta pápéir a ní bhah sé le feiceáil. Carcolóir, tú go muid ar seo ar ball, le go sísan sinna, agus tosama ar mar Pictiúr. So mar ecinn tú tá marcanín seo agus ní me gur gáil tíomha go na líntaí sin. Nis, bhí mu rá go mu chun Pictiúr dhéanamh go iarchos na héireann. Agus nuair a chuoineann mise ar iarchos na héireann, chuoineann ar an tála a gubbaisteach ar bharige. So sinna tá chun dhéanamh. Agus béidir, agus bhd is iontaí faoi seo, déad tú do ráire a dhéanamh. Mar sin, tosama. Tosama leis an áige ar dús, so tá chun gorm a úsáid, agus tá chun an áige I dhéanamh trasna an seo, agus an neomh tá áige bheith go deas, níl sé chun bheith róghárúil amhair fad. Tá chun dá chuir sin ar ball, ach ribh sin tá chun an píta talún dhéanamh a gubbaisteach mar seo. Tá chun dán úsáid, agus tá chun fér a chur ar bhí an tamil ach siúd an písín talún, gur isteach mar seo, agus sinna titim isteach san áige mar sin, ó go hálainn. Béidir dhéanam a clochmhór eile mún seo, atá briste bhain písta talún sin. So písín beag mar seo, tar éis na mblianta tá sé briste amach. Deas, carcolóir. Tú mar ais ag an písín talún seo, ach ribh sin tá chun gorm a chur ar an bharige. So tá chun dá gorm seo úsáid, agus just dáthú deas a dhéanam mar seo. Ní chun go brú chur ar bean luí, agus déach tú sa do ráir a úsáid le dá chur ar seo, déach tú paint dhéanamh, déach tú críána dhéanamh, nó bhd a bit a hainns leatsa. Tá míle is céad bhd go bhéit tú dhéanamh leis an álaín, agus sin gangan bhd í ziontaí faoi. So gorm an seo, an gorm doracha seo ag bí seo an áige, an Atlantaí mar a bhí med feolam ar ball, go hálainn. Nis, tá chun an spéad dhéanamh chumá, sa testíon gorm níos gilehhaim leis sin dhéanamh, agus tá chun gorm a chur an seo, agus tá chun ligint orm go lá beá tá an, níl scámal le bis a spéad, mar cé nach bháin mit mór an léintí sin an seo. Is félam sé dhéanam a Pictiúr, mar mo Pictiúr atá an. Tá chun spéad dhéanamh seo, go hálainn, mar sin, go hálainn. Ná, ar bhá sin, tá chun teach solas dhéanamh, tá cheappa, agus tá sé chur bheith ar a písín talún an seo. Písín bag mar sin, go hálainn, mar sin. Agus tá sé chun bheith dearg agus bán, so tá chun cearcail bheaga dearg agus bán a chuir ar an teachín solas, go hálainn. Agus tá chun fér a chur ar an písín talún seo freisin, so má písín glas le feiceáil ní niumacha. Nis. Déach tú sa Pictiúr bhád níos cruthaí an ná sin agus bhád níos deise, ach mé gur éis díochtnú le go bheicead tú. Nis, tá chun an pápéir seo a chur ar bhár mar spáin óid hána, agus feictú cinál an íomhá tá bhaim, tá mu de breanúach an inneog, agus fuair na rudí seo sa chófra, agus tá mu ná iad seo a chuir timpeall an nós, go bíad na bóltaíon seo leis an inneog a chuineál. Nach sin go deas.